Социалистической үле героя Гаврил Семенович Самсонов атынан кен туттабыт. Гаврил Семенович тыһынчы тоҕус сүрбек сыл бастакы хаптагы нәһилегер менә хаалас районугар Семен онна Матрона Самсоновтар диэн тыалыгар төрөбүтэ. Бирге төрөбүттер бэһиэ эдилер. Гаврил Мефодий диэн уолаттар Феврония Екатерина Октябрина үс кыз. Төрөппүттере туалыр ыаларгар ыдыктатар үтүө майгылаах ыаллар эдилер. Оолара эмие бары төрөппүттерин курдук дьонга сэргэҕэ биллер үтүө үлэһэй тыалдьон буола улааппыттара. Гаврил Семенович 17 саастаҕыттан холкооска өлөлөөбүтэ. Тыһынчы тоҕус сүүстүөрдөн сыл бухгалтердар курстарыгар үөрэммитэ. Тыһынчы тоҕус сүүстүөрдөн биир сыл аҕа дойду сэриидэ буолан, онно биир бассыгынан армияга барбыта. Ол гынан тыһынчы тоҕус сүүстүөрдөн 2 сыллаахха сөтөл ыарыы буолан түҥнэн кэлбитэ. Армияттан кэлэät холкооска онтон орионнааҕы госбаҥҥа тыһынчы тоҕус сүүстүөрдөн аҕа сыллаахха диэри сот учет үлэтигэр сылдьыбыта. Тыһынчы тоҕус сүүстүөрдөн тоҕус сылтан төрөөбүт нэһилигин холкоогугар киирэн оҕорот бригадатын тэрийэн ону иилээн соҕлаан урут оҕорот олох да суох сиригэр оройоҥҥа ону ааһан республикага билдэр улахан ситиһилэрин оҥорбут доход баҕаны биэрбит бригаданы үүннэрэн таһаарбыта. Гаврил Семенович оҕорокка маҥҥыгы үлэтин хамнаһан Сталинскай премия лауреаты Михаил Егоров үлэтин опыттан ылбыта. Каптаҕайдар төһө да оҕороччут Павловскайдар гытта ыаллыы олордоллор оҕороотунан олох чарыктаммат этилэр. Оннук туох да үөрүөҕө суохдьон буолан баран аҥардас Гаврил Семенович кыһамньытынан тэрээһиннэн кимдэн да итаҕаһа суох оҕороот аһын арааһы көрүмнэриҥ каппыстаны, оҕорсуну, помидору, арбууху, тыыкваны, дыынаны, уонна даатын араас көрүмнэри барытын үүннэрэргэ онтон холкоостарыгар элбэх тоҕуоду киллэрэр буолтара. Гаврил Семенович бэйдэ Коммунистической партия активный члена. Хас да түгөл партия райкомун пленумын членен Орионный совет депутатынан талылан нэһилигер улахан общественный үлэни ыытара. Бэзын хасыбыттан хас да биремия өрэммитэ. Гаврил Семенович бэйдэ анал үөрэҕэ да суох боллар үлэтин наука ситиһилэригэр олоҕуран тэрийэрэ. Атырбыт советская учёныдары төһө күүһэ өйө тиирнэн куруутун үөрэтэрэ олоххо туттара. Оны мантан көрөкка сөп. Оҕорот аһын араас суоттара бары саха сирин айылҕатыгар сөп төбүспэттэр диэн анал учаастан Зино тэрийэн онно анаан уонан араас суоттары ыһара. Онно онтон сөптөҕө диэбитин олоххо туханара бригадатигер үннэттерэрэ. Оны тэҥинэн сиэмэни ыһыга билэмнэниигэ араас технологияны туханара. Температурны режимнери, агротехника араас нималларын. Онно даатын ысколаах олоруттан итиннэ анал Зинону тэрийэрэ. Олору саамай бастың оҕороччукка сыһаран саайпарара. Онноогор Бизон плюс Спартак диэн суоттаах помидордары холбоон прибивкалаан хаптаҕайыска диэн бодон астаах помидору айбыта. Кини үлэлиир кемигэр саа сэрдэттэн күһүн хойукка диэри үлэлиир 2 улахантаа сиплицалары Паник көлүн үрдүгэр онна Буонаке эмиэ көл үрдүгэр оҥотторон эддэтэҥи араас астары үүннэрбитэ. Ону таһынан рассаада үүннэрэр кыра питомник теплица, оны элбэх таас араамынан сабыллар сылгы нуһуомунан ититиллэр парниктары оҥорторбута. Ити сырылаах үлэтүмүгэр үүнүүнү биир гааттан оҕорсуну 200 бэн хэтте сетнер, помидору 390 хэтте сетнер, хаппыстыны 400 чеке сетнер тиийэ үүннэрэ сылдьыбыт дьылаллара бааллара. Гаврил Семенович итинэн эрэ муңурдаммакка өссө ыһар оҕороотун аһан сиэмэлэрин бэйэтин бригадатигэр үүннэрин ылар технологияны олохтообута. Атын сылаа сайгалаах сирдэргэ үүмүт сиэмэлэр быйха сөп түбэспэттэр диэн, уона сиэма сыныта олу сыарахан диэн. Итинник сыралаах үлэтин түмүктерин государственный салатта үдүктүк саналаан тыынчы 900 бэн хэтте сыллаахха 6 ый бастыы күнүгэр Гаврил Семеновичка социалистической үлэ героин үрдүк аатын иҥэрэн өтүө кыыл көмесметээлин түйүгэр кетерден илэйин орденин туттарбыта. Үрдүк аатын Гаврил Семенович хаһан тыынчы 966 сыллаахха өлүөр диэри чиэстээхтик туппута. Кини аатынан биһиги хаптаҕайдар киэн туттабыт, уона хаһан да умнохпут суоҕа.